keneka type laga scam kore apni khan logote aru kun kun dhuri kena ase etu laga opor te kobole ase. Fraud करने वाले एक गैंग का भंडाफोड़ किया है। साइबराबाद पुलिस ने चार लोगों के गैंग का पर्दाफाश किया। इन लोगों के पास से 9 करोड़ 81 लाख रुपए नगद बरामद किए गए हैं। पुलिस के मुताबिक online cyber fraud case मामले में मास्टरमाइंड अभिषेक जैन को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। तो ऑनलाइन फ्रॉड का ये बड़ा मामला, जिसमें ये बड़ा एक्शन हुआ है। इस मामले का मास्टरमाइंड, जिसका नाम अभिषेक जैन बताया जा रहा है, वो भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तो ऑनलाइन धोखाधड़ी कर लोगों से पैसे ऐंठने वाला ये ग्रुप, जो कि अब पुलिस के हत्थे चढ़ चुका है। Ahi kena moikhan ke koise koile moikhan la bi mind divert hoi jai. Boini khan hoile bi, brother khan hoile bi, morom pra kunba manu eneka scam laga eneka poisa eneka invest kura laga loi kena aise koile toh apni khan ignore kuribi. Instagram, Facebook kote kote hoile bi etu khan bishi berai ase. To morom pra apni khan safe thakibo karne etu video banala ase, start kuribo aji la video toh etu pra. To let's Hello Dimapur family member, kene ase? Hope kuribo apni khan bhal ase aru moi ahi kena ase apni Hello Dimapur apni khan osor te. To hope kuribo apni khan sob bhal ase aru title aru thumbnail sai kena jani jaise moi kila opor te kotha kuribole ase. To bishi manu eneka na scam bishi hoi ase Dimapur te. Last time bi moi koise apni khan ke scammer bishi berai, social media platform te hoile bi, kote kote hoile bi bishi ahi thake. To morom pra apni khan etu khan pra bachibo karne moi etu just awareness video ase, enika nokuribi koina. Last time bi moi ekta video banaisile DI la opor te. To Hornbill TV para bi upload kurise, dikhise apni khan bi. Last year, this year e ase, this year 2-3 months age te enika same scam hoise. To aji bi etu kali porsu enika scam hoi ase dikhise. To huni kena bishi bia lage. To etu opor te moi ekta duita apni khan ke bi koi dibo. Moi la video sai ase koile to moi la followers khan aru subscriber khan ke koi dibo. To morom pra enika scam kunba promote kurina ahi ase koile tahan ke ignore kuri dibi. Enika style dia ase koise koile na apni khan la ekdam shortly ekta koi dibo. Tahan first starting la tahan la target ki thake? Tahan la target thake tahan employee bisaribo. Owner to tai ase, employee kam kura manu bisaribo to. To employee bisaribo, ekjon ke dhurise, ekjon ke koise, toi eneka kuribi, toi like 500 bi hobo pare, 500 te join kuri lobi, to every month apni ke 2500 pabo. Aya, apni 500 invest kurina every month 2500 apni na bisaribo, kun kun hoile bi bisaribo to. To eneka hoina 2500 tai la lalchi de 2500 pabo monthly hoile bi 10 jon dhalibo lagibo. To 10 jon to tahan ki kure, etu flash nokore de. Group te tahan group banai loi, group te dali de. Tai la number to group te dalibi de, nohole tai to admin te, admin khan to najanibo tai join hoise koina. To tai ki kure, join kuri de, tate add kuri de, tai la number sob privacy thake, sob privacy thake. Jitia jai jabo na scam hoise koina, to ami khan shock hoi jai, hoi to enika scam hoise koina, etu company scam hoise, enika thogai kena manu khan ke poisa lui kena jai ase. Tahan la target to bishi bhag maiki manu ase de. Jane maiki manu ghor te boha manu khan he ase tahan. Ghor te boha manu khan he ase. Tahan ghor te jane tahan mota khan para poisa mangi kena ene ki ki hoile bi 500 taka to adjust kuri lobo. To 500 taka para join kuribo, 2500 laga lalchi de. To eneka hoina tahan ki kuribo, manu ke join kura start kuri dibo. Bhai, eneka join kuribi na, bhai, eneka join kuribi na. Eneka hoina sob manu join kuri kuri na last te tahan dikhibo etu tahan la application te check kuribo, application te ai ai 10,000 te to 15,000 pai ase, 15,000 te to 20,000 pai ase. To are iman iman bishi pai ase, kunba time te tahan jitia last ending te tahan target ki thake jane? Buy one get one. Tahan la target buy one get one. To buy one get one jitia dibo, utu din te tahan jai jai. Khatam to. Tata, bye bye. To enika scam to bishi choli ase, maiki khan ke tahan target kore. Maiki khan ki kore, mind divert kore, mota khan ke dhore. Mota khan ki kobo, "Bhai, eneka kuribi, eneka kuribi, etu tu poisa invest kurise koile tu bishi pabo," koi na. To moikhan bi ekbar ekta boini hoile bi, cousin hoile bi, tai la opor te trust kuribo pare. Tai ke trust kuri kena moi dali loi, aru last te dikhiye moi bi lalchi lagi jai, "Hoi, manu tu iman poisa pai ase," aru screenshot bi dalibi, pa piche screenshot group te dalibi, enika koi takhan. To mohan group te dale aru alag manu khan sob jani jai. Alag manu khan bi jani jai, group te ahe, tai to iman poisa paise, aji iman withdraw kurise, 3000 withdraw kurise, 5000 withdraw kurise, daily laga withdraw daily ase to. To ena kurina tahan manu khan ke mind divert kuri kuri na last te ki kure? Boom! Khatam. To enika kure to tahan. To morom pra enika company sabi, Jalanda ahise last time. Jalanda koina company ahise. Aru olop din age, 2-3 months age to moi video ekta upload kurise DI laga. Etu bi company 20 crore nishina loi kena polai kena jaise. To apni khan morom pra etu khan ahise koile avoid kuri dibi. Etu khan ke ekdom kunba aise promote kuri ase koile to, "Eh bhai, etu khan to nokuribi. Kun pra kurise?" Tai ke lage, tai ke huda hudi kuri na, tai laga main kun ase, tai ke jani bole try kuribi. Aru tai ke dhuri kena utu laga kun manu enika scam kuri ase, to tai ke pressure na dibi. Moi laga kotha to kun manu enika promote kuri na ase, tumi ke kun dalise? Tai kobo, "Etu moi la friend dalise." Friend kun dalise? Friend ke hudise koile friend bi kobo, "Moi ke tai dalise." Ena hoina main step by step kote laga ase etu jani bole try kuribi. Aru apni khan janise koile to utu time te ki hobo? Apni khan la poisa bi save hobo aru etu manu kun enika scam kuri ase tai ke dhuri bole help pabo koina moi janai di ase. Ekjon ekjon la support pra help pabo. To moi la information aji iman take thakibo. Etu pra apni khan ke last time bi moi koise, etu just awareness video ase kobo gole to. Apni khan eneka scammer bishi ahibo, apni khan morom pra etu khan la bitor te najabi. Aru apni khan la ghor te bi boini khan ase koile to tahan ke bi mana kuri dibi, enika tahan etu khan scam ase koi kena na koi dibi. Aru plus brother khan sai ase koile to brother khan boini khan ke koi dibi, aru boini khan ene moi la video sai ase koile to brother khan ke koi dibi. Kile etu ekta awareness video ase. Eneka scam moi bhabna to moi la family member kun kun ase, YouTube family member khan sob janise koile ghor te ekjon ekjon ke koise koile bishi bhal ase. Aru moi la video to parise koile share kuri dibi. Kile alag manu bi etu jani jabo, etu eneka bi scam hoi kena. Scam to moi koa nishina etu ase. Aji la vlog to yate khatam kuribo. Bye bye.